mierda! Ya. Vale. Ok, es la mini casa. Oye, cuando corté para que nos estuviera cuando corté para que no estuviera lagueado, como digo, que un niño como que alguien estaba llorando, porque hay un lobo dentro de agua. Ushue, full madera. Encontré madera, 3 de madera. En una casa. Y bastante hierro también. Una hacha buena tengo, toma.